Tuni date 29 August 2024 jingkah pung 9 makhai. Ngaloimol khosung khotha konna, lampi vatna kanei niu ahi e. Apa ve khat lang ve o. Lim van khao khao te. Memorial he. Sa, Ngaloimol relief camp. Hoilang che diu? Ngaloimol relief camp a um ho jong pontho tan hung kon uve. Fel thei ve. Nao puma hung kon jong. Koima ati thang, ava thang, athim lai a nga um thei lou ding. Kikhen phat le, ning ko lam kiti. Pakai kipan te. Tuhin ka kipan tauve, ka vat pan tauve. Saplui koma pat ka kipat diu. Lambulane khu lutna gate mai chan khu ka vat diu dan ahi. Chu Saplui kom. Hilang khu Leiphu ngai tai. Saplui kom. Chilang hi le Lambulane shortcut lutna. Chai koma pasa hi kan vat pan diu ahi. Hi. Lambulane shortcut lutna lai Saplui koma pasa hi kan vat tau diu. Ai, ai. Kei hung kipan tange. Yes, ka charge in jun jing ve. Tua hi Stone Crusher lang ka pha pai tauve. Saplui kom na ho mana pu la ka. Saplui kom sa kan vat to he. Tua hi. Tua hi Stone Crusher lutna ka pha pai tauve. Chi hi an pu la. Nai. Okay. Chi. Langa khun. Langa khu. Chi Stone Crusher lutna. Chi khu a khu pha tauve. Okay. Hey, ka chal chal vin tu hin. Lungset tah in ka lhung didi tauve. Houbung chairman pa. Fel thei ve. Mai eng li. He, ha, la lam. Chingpi nang vop lai ta he. Khut lai ta he. Khulanga mang neo in cha thum in akitom tai. Nai Lelen, Jamlen. Khulanga Jamlen. Ei ha. Chal tho kasa ve. Ka kin cha sang chal ve. Ka kai. Okay. Mang neo chami hoi di hi o. Sawa. Chilanga. Chilanga. Pon tho thei mo mo ve. Tu mama chu khuisi ka kivat doh in, ka lu, ka chal, ka bilkol lang teni toh, ka ngong bul toh, ka khut toh, ka keng toh, ei dei pi. Chomcha chu um den nalai, nala doh tam pu. Chomcha le ka lu khu ka dal. Ka dal, ka jam. Lai bom ka khu he. Khuisi na. Khuisi chu na. Ahung thip ta le khun lim ve khat video na. Ni cha khat bo na. Am dan hi. Bu kivat mong pi dan ni ta. Khat chang te. Ni jo yang tang ni. Gal. Ni chun jang ni ta. Hausa te in lutna. Nute. Chate ho le nute kitol pet ahi. Kichol pet ahi. Chi hausa te in lutna hi. Chi main road. Hi ka bon na uva ka kichol pet tau. Hausa te in lhang. Hausa te in lutna chan ka vat chai uva tai. Ngaloimol hausa te in lutna chan ka vat chai uva tai. Hausa te in lhang chan. Hi guys, welcome back to another video. Kei hi nial soh nailou hi kan gel a ta hi kiang kong kitan hi. Hiche khu langa akichol nau, atou nau lampi khu hausa, Ngaloimol hausa te in lutna lampi ahi. Hiche main road. Chuna khu pasal ho kichol. Mama hi keiho khu nikho tha kona lampi, lampam. Tipaimukh Road lampi in Ngaloi hi ahoh pa ahi in. Lampam hi kumsih le kivat ji hi. Chulai hung kichai kon lang na khun lampi khul ji a. Gari tol ho dia jong accident na bei ji a chu. Lampi khul ji a chu. Khu tha hi kivat ji hi lampi pam hi. Khuisi bel khat ka sudoh kit in ahivangin vangphat umtah in ana cheng tapouvin. Ana chen, Adalhah nung u, ago. Dia nei ta. Chomkhat kakichol uva cha kadon jou uva kakithah pat kit u hite. Kavang phat dan dan chu, khuisi bel kasuhdoh vang ana cheng talou chu. Vel ni ne ta hi. Tuchun hiche kasuhdoh kit ding, mengchal. Apha sam lang keh khu, cha khu, athah kisep doh a leng doh ahitai. Apu agop pa hi adalhah dan ahi, ngengchal. Thinglhang a um. Akichih vang e. Nai chu khat kikap dan. Kichih ta hi. Ngengchal chu hi. Ngengchal. Athah kisepna nunga. Apu gop um dan. Tua jong hi. Khuibel khat. Khuibu khat kasuhdoh kit uvin chulai a hi, ahivang koima deman poi. Chulanga khu khat kisuhdoh chia khu, ai tia khu. Kikhu ngai phat, lhanglanga khu khat ahin suhdoh ahi. Lampang. Vat na va. Khuisi mama ham. Khuisi ho ipi a ju jong um na di ham na. Ngaloi lam kon kaphah u hite tua hi. Ngaloi keilhang kaphah dih dih u ahitai. Ngaloi keilhang, keilhang mun kaphah uva tua hi. Ngaloi khu a keilhang be sungkah jong kavat chai uva tua hi chal chal a. Lambulane khu lutna khu gate lang khu apha dih chat tauvinte. Vasi dukan lah kaphah uva chu kap ding kati le kahei mila. Lampi, khosung lampi jong. Apam hung kivat la nom sel tai. Lai hi, Ngaloi mol, Ngaloi mol khu. Akholai ti di. Akeilhang mun. Chulai hi hotel khat aumin. Chulai hi hotel khat kanei uvin. Chulai cha le neh thei tui tah tah kimu e. Cha kha hotel nei nu. Cha Ngaloi mol khu ten hotel kanei sun sun u. Chulai khu hotel nei nu. Mahajon nu. Chulai hi le Ngaloi ten playground kanei sun sun u. Chulai hi mun hi ahi. Lai volleyball kiti ho, chapang ho abang le football ti ho kichem jiu. Lampi pam chat e. Lai, chulai hi le Ngaloi ten canteen, dukan kanei sun sun u. Vasi dukan ahi e, langa khu. Nisat lai le jong le ice cream dei dei kimu thei. Ngaloi ten dukan kanei sun sun u. Aumdan hi recharge ho jong kibol thei dan ahi. Dukan sunga hi petrol ho jong kimu thei. Tipaimukh road na lhei ho, gari lhei hon. Abang thao kithun pa man lou hon jong kithun pa ji dan ahi. Kithun pa thei. Mineral water jong, tui theng jong kikoi. Male anchang ho jong kikoi. Anchang a bag a kilah nom ho jong kikoi. Aban le, an kam tha ra, thil chu kim tho e. Langa jong hi, muchi jong kijoh, hampalou jong kijoh, jat jat. Hiche lang songpi lhanga dia dukan thil kimna pen hitante. Songpi area dia na. Thil kimna pen hitante. Muchi jong kijoh, hampalou jong kijoh, anchang jong kijoh, petrol jong kijoh, recharge jong kibol thei. Tui jong kijoh. Hilang lhanga dia hi Ngaloi mol hi. In, khoneo loi ei vanga hi thil kimna pen ahi, hiche dukan hi. Kim loi tante. Chule note stationery toh kigom ahi. Notebook, pen, pencil ti ho jong kimchet. Lekha, rubber ti ho. Kimchet ahi. Stationery toh jong kigom. Vat to to tua hi Lamlen khu. Lamlen khu lutna chan. Lamlen khu lutna gate chan kan ka vat chai uva. Kikhenna taona man uva. Aman chai chat u dan ahi te. Hey. As. Ka vat chai tauve. Tunia dia. Khuthakuon. Chan hi tai. Loi mol ka vatna chan u thu chilai. Chilai Lamlen khu lutna chan kati chu. Chilai khu Lamlen khu gate ahi. Lamlen khu gate. Oh, ha. Akichih mo tama. Welcome to Mata Lamlen. Chai chan, chai chan hi ka vat nau ahi. Ka kha hin thing kipoi. Khosunga kona keiho in lang lampi chena ahi. Chilai khu, khosung. Chilai khu ahile keiho khu houin ahi a na. Khosung houin ahi a. Chilai khu ahile school ahi a. Chilai hi ka pu sobu te school headmaster te in. Che keiho in lang lampi jot lutna. Ka pu sobu te in hi nom a nom e, ni akisa a. Keiho in lang lampi hi jong hi anom a nom e. Nom a nom. Gari ve khat hi gari che a. He he di chat dan hin te. Jit lang hi kom hi a. Thang lang khu keiho haosa te in ahi. Thang ho. Thingphung in ali haosa te in. Keiho in lang lampi che. Keiho in ka in lhang chan a hi mobile tower um e. Ngaloi mobile tower. Ngaloi mol khu mobile tower kitunna kom chat e. Anoi chat e keiho in hi. Keiho in ahi tai. Lampi lou ka kam ho jong. Ki function tho hi le. Ti gam ke ta hi. Hi. Kei in chu hi e. Hampa lou ka kam ho. Ti gam, hampa ho ti gam ke ta hi. Ti gam ke ta. Chi mobile tower. Chi kei.